Orang ini sungguh sudah gila. Dia berenang di bawah rombongan hiu yang lapar. Namun ketika dia menyelam ke dasar laut yang paling dalam, sesuatu yang tidak terduga terjadi. Aku akan menunjukkan videonya. Namun, pertama-tama, like dan subscribe jika kamu sayang dengan ibumu. Dalam waktu 3 detik. 1, 2, 3. Ikan-ikan ini mungkin sudah sangat lapar. Tapi apa yang akan terjadi sungguh menyedihkan. Karena video terpotong dan kita tidak tahu apa yang terjadi padanya. Yang tahu, silakan komen.